Thim le lungdonna jouvin eidou gal, set gal kajo tei ding. Hallelujah. Set gal kajo. Navah a chun leng tange. Lungdonna jouse kipah in natho. Genthei Lalpan panpi neiti. Thi gei jin, lhagaovin neipui jin lang. Amen. Mun loupi lhun masang sen. O, van gam a neipui jin. Thim le lungdonna jouvin eidou gal, set gal kajo tei ding. Navah a chun leng tange. Pakai na lhagaovin neipui jin lang. Leimun lungdon kana gam hi. Lhatdamna kulpi sunga leng dingin. Namite pui jingin lang. Hallelujah. O, van gam a neipui jin. Thim le lungdonna jouvin eidou gal, set gal kajo tei ding. Amen. Set gal. Navah a chun leng tange. Pakai lhagao. Leiset lungdon gim kathoh jou ding le, kalen ding nagam a chun. Amen. O, van gam a neipui jin. Thim le lungdonna jouvin eidou gal, set gal kajo tei ding. Navah a chun leng tange. Pakai na lhagaovin neipui jin lang. Sang tamtah manna gam ahi. Mang louvin gamtheng chu neilhut tei jin. Pakai loupina gelin. Hallelujah. O, van gam a neipui jin. Thim le lungdonna jouvin eidou gal, set gal kajo tei ding. Navah a chun leng tange. Lungdonna jouse kipah in natho. Amen. Genthei Lalpan panpi neiti. Thi gei jin, lhagaovin neipui jin lang. Mun loupi lhun masang sen. Hallelujah. O, van gam a neipui jin. Thim le lungdonna jouvin eidou gal, set gal kajo tei ding. Amen. Navah a chun leng tange. Hallelujah. Ka galvon ka tolkoi ngam poi, mipi ho ding khom tau hite. O ka chenna galginna mun, nitin lhepna chun eijui jing. O ka lhandampu seilep dingin, amen. O neivonin Emmanuel, hallelujah. louvin ka um. Na dinson lel mel pu jongleng, gal hat te dinga lel lukhum. O, na sim chu nei musah kit in. Hallelujah. O, nei von in, Emmanuel. Na lhagao vin nei von in lang. Hi leiset se thim kulpi hi nang dingin do kit nange. O, hin vetan ka lhandampu. Na thisan a na lhatsate. Hi leiset se thim kul sunga akihen ui Pakai sim jou lou. Hallelujah. O, nei von in, Emmanuel. Na lhagao vin nei von in lang. Hi leiset se thim kulpi hi nang dingin do kit nange. Nangin nei pui le melmate ken jou ding na thisan jal a na tonsot gou lopi dingin. O, setsuh a kon ken puidoh ding. Amen. O, nei von in, Emmanuel. Na lhagao vin nei von in lang. Hi leiset se thim kul Von suhlhang ding. O, pon bang loupi ei silpeh ding. Hallelujah. O, nei von in, Emmanuel. Na lhagao vin nei von in lang. Hi leiset se thim kulpi hi nang dingin do kit nange. Ka galvon ka tolkoi ngam poi. O, ka chenna galginna mun, nitin lhepna chun ei jui jing. Amen. O, ka lhandampu seilep dingin. O, nei von in, Emmanuel. Na lhagao vin nei von in lang. Hi leiset se thim kulpi hi nang dingin do kit nange. Hallelujah. Lhasam le geucha vin ka um. Na dinson lel mel pu jongleng, gal hat te dinga lel lukhum. O, na sim chu nei musah kit in. Hallelujah. O, nei von in, Emmanuel. Na lhagao vin nei von in lang. Hi leiset se thim kulpi hi nang dingin do kit nange. Amen. Nangin nei pui le melmate ken do ding na thisan jal a na tonsot gou lopi dingin. O, setsuh a kon ken puidoh ding. Amen. O, nei von in, Emmanuel. Na lhagao vin nei von in lang. Hi leiset se thim kulpi hi nang dingin do kit nange. O, hin vetan ka lhandampu. Na thisan a na lhatsate. Hi leiset se thim kul sunga akihen ui Pakai sim jou lou. O, nei von in, Emmanuel. Na lhagao vin nei von in lang. Hi leiset se thim kulpi hi nang dingin do kit nange. Ole, kho hung vah ding le. Chua ka galvon sutlhang ding. O pon bang loupi eisilpeh ding. Hallelujah. O neivon in Emmanuel. Na lhagaovin neivon in lang. Hi leiset setthim kulpi hi nang dingin dou kit nange. Amen. Ka galvon ka tolkoi ngam poi. O ka chenna galgin a mun. Nitin lhepna chun eijui jing. O ka lhandampu seilep dingin. Amen. O neivon in Emmanuel. Na lhagaovin neivon in lang. Hi leiset setthim kulpi hi nang dingin dou kit nange. Hallelujah. Nangin neipui le melmate. Ken dou ding na thisan jal a. Na tonsot gou loupi dingin. O, setsuh a kon ken puidoh ding. Amen. O neivon in Emmanuel. Na lhagaovin neivon in lang. Hi leiset setthim kulpi hi nang dingin dou kit nange. O hin vetan ka lhandampu. Na thisan a na lhatsate. Hi leiset setthim kul sunga akihen nui Pakai sim jou lou. O neivon in Emmanuel. Na lhagaovin neivon in lang. Hi leiset setthim kulpi hi nang dingin dou kit nange. Ole, kho hung vah ding le. Amen. Ka lhandampu chu ka mu ding. Chua ka galvon sutlhang ding. Hallelujah. O pon bang loupi eisilpeh ding. O neivon in Emmanuel. Na lhagaovin neivon in lang. Hi leiset setthim kulpi hi nang dingin dou kit nange. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pathen in damna phat pha phat hoi eipeh kit uvin, tuni chan a jong Lhagao mei ti kou jing thei a eikoi jal uvin, amasapen in Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Thuphon, date 30 January 2025, latest a eipeh u mun khat, mun ni hin simdoh inge kati. Mihem lungsohtoh a keiman kathu a koimacha kahoupi pon. Hiche tahsa a kakiphonna chunga mihem lungput ho napeilhah u angaije. Hiche tahsa tilou keiman mun danga kakiphong pon. Mihem lungsunga jong keiman imacha thu kasei pon. Hiche tahsa a kona keima kamanchah a, hiche lai mun le tahsa bou athenga kamanchah ahi. Ajeh chu nangho mihem lunggel sohtoh a thil nagel ho jouse chu napeilhah u angaije. Ajeh chu keima khat kahin, kalhenna mun jong khat ahin, kajah ding jong khat ahibouve. Tunia mihem lungsohtoh a lunggel ho ada nahiuve. Achesa jong keiman kakiphonna ding jong kana lheng pon, tahsa jong midang mundang kana lheng pon, hiche lai mun le tahsa chung tilouvin, keiman kakiphonna ding mundang kalheng poi. Achesa ho jong aum pon, ahung kit ding nikhoa jong um taponte. Athu Pathen bonchauva ding phattheiboh piu hen lang. Tuni ikimanchahna ding u program, taona ilamkai ding u chu ahile Reverend Jangsei ama hung hi ding hintin, chukit le kipa thusei ding Pa Jamkhomang, KPI hung hi intin, abana vahchoi la sa ding hi nungah Thempihoi, Pa Haoneo, Golhang Lena, amaho chenga kona Pathen vahchoi la i ngai lha diu chu tunia i kimanchahna ding u hi in, amasapen a taona mang ding hi jiuvin, taona ngaichat hung lut ho simlhahna hin nei inge kati. Taona ngaichat Judith HSLC exam bol ding alolhin theina dinga taona ngaichat ahi in, abana taona ngaichat mama Andover Hostel a class 10 le 12 exam pe ding a kaum jin tahsan chate ho nataonau kangaicha e. Abana taona ngaichat, GMFDI a insung mite ho nataonau kangaicha kit in, katupa Manggou Sem damlou, anatna typhoid ahin aloh loh jingin, insung mite tahsan hon neitaopi leu chun daminte, keima api Lamkhoting. Class 12 exam, Chingmon Kim, class 11 exam, Lalsian Lal, taona ngaichat, anu keima Ningcha, anu a kona achate lolhinna thei dinga taona ngaichat ahi in, abana taona ngaichat Thangkholen Elson class 10 board exam bol ding ahin, lungset tah a nataonau kangaicha e. Taona ngaichat, kanatna Lhuji, kamin Lhingjaneng T Champhai. Taona ngaichat, katunu Jessica class 10 exam pe ding ahi in, tahsan kachan khompi insung mite ho nataonau kangaicha e, keima api. Hicheng chu tuni jingkah phatna taona ngaichat hung lut ho ahi in, chukit le laiya Cho sese ahi in, chukit le tunia floor semna dinga envelope hin tu ho ahi in, cho jouse lhandohna, taochaina hi Pastor Paoneo in ihin neipeh uvin tin, tua eima hitheina chin taona namang utin, eima chang kilhan thengna ahi in, eima personal a ingaichat u ahi in, chukit le program ti ho damsel a ichai theina ding uvin taona namang utin, maicham ho ahi in, envelope ho cho hung kitu ho jouse lhandoh dingin, Pastor Paoneo hiding ahi in, ana khoi ti diu vo khat, taona ngaichat khat tu chun hung lut e o. Chomcha khat. Ningnunnem class 10 exam bol ding na chong lolhinna ding ahi jeh in, Ningnunnem. Hiche pen ha. Ka phone chu. Seigomang typhoid na loh loh jing na hiche pen. Hinge, tun ihitheina chin taona ana mang tau hite. Hallelujah, hallelujah. Vanchung sangpen a um ka Pathen, lei hepina le lei lungsetna, lei malsomna te ho jouse jal ahin, boina hahsatna jat chom chom te lah a kipat nangin lei venga, tuhun tenga nangin la chate mi jat jou jai, nangman la chate la kouna bula te kalsong khom thei lei koi a, pauchapna meiti kongna te hi tang lou hela tuhun teng nangin lei mapui jeng ahin. Hallelujah, paktah ka Pathen, la min loupi chu pak in la angsungin kipak thu kahung tun ahi. Mabana hin la pakna la sa ding te hi, la chanchinpha puitu hung um ding te ho jouse le nangin hung dinpi in lang. Jeh bep hilou ahin ka Pathen, tuhin damna ngaicha a maicham hung sem te ho, adamlou nau le anatna te jouse maicham hung sem te hile, nangin angainatna gol tah a, doi gol tah a hin nangin lolhinna changsak ding le la panpina kahung don ahi. Jeh bang ahin Lalpa, leilam taksa a chutmun, umna mun ding semna dinga sum le pai envelope hung tuaktu te ho jouse le nangin ale tamtah in achung hoi malsom in lang. Jeh sum le pai te nangin hung mangcha a, damna ngaicha te a dinga damna chan a, lolhinna ngaicha te a dinga lolhinna chan thei ngei ngei na dingin, Pa, Chapa, Lhagao Thiangtho minin la khut in kahung kolsak ahi. Kipa umin, taona masapen ina chai tauvin. Chumasanga chun kasei nom khat, tua envelope kihom pa hi achang nailou ho, mic operator pa koma na, Golhang Thangboi koma hi isei uva envelope hi kilah jing thei u ahi, ti chu kahin hetsah in tina, achang nailou ho dinga lahna ding helou nom kha ule Thangboi koma ina kilah ding u ahi ti chu kahin hetsah in tin. Tuin abana phat ana chal u hitin, vahchoi la sa ding, nungah Thempi Hoi ana kou utin, aman ahin sah jou jou le, kipa thu seina hi Pa Jamkhomang KPI aman aphat ahin kilah pei pei dingin kahetsah e, amani chan chu phat napeu hite. Hello, leiset thilha chensang. Ngaichat tamtah inei tahsan chate, insung nomtah nei. Chuna Pathen in phattheiboh peh tahen. Tuni Pathen in phat pha eipeh uva, kei jong gelpha louva hilai muna dingdoh thei dinga thutep kamu thei jeh in kakipah e. Kadindoh mipi kavet le katha anom in, kalhi nei donbut koi. Kei jong lhasam tah, hatmo tah kahin, ahinla Pathen thutep dungjuiya kahung a, hilai muna dingdoh thei a Pathen in eigotpeh jeh in kakipah in, kachonsetna, kahina ho kiphongdoh thei dinga kahung kalson lut thei uvin, mipi chunga Pathen minin kipa thu kahin sei e. Keima hung kiphong ta ding kate ong. Mipi nei ngaithem in o. Kamin, kakonna hoilai hin kisei ta ding kate. Keima hi, kamin hi Jamkhomang kiti in, keima hi cultural a lam kahi in, national level a chun kamin hi Guru Amang eiti uvin, kol hon Guru eisah uvin. Eimi title sunga Guru hi sang hi kaha het behseh pon. Guru hi eihon isei uva le, kol ho, lai ho ho dan a iti u hin, ahivang national level a Guru title ti chu, eiho pao a het thei ding doctorate kiti dan hi, tabang dinmun a ti ding kahi e. Keima hi kamin Jamkhomang Amang Haokip kiti in, chule kapa min Gamkhothang ahin, kanu min Mongkhotin ahin. Keima kacha thum kanei in, kajinu Hatneng ahin. Kapenna chu ahile Janglinthing Kangphai ahin. Usa kun thia khat Haokip veng a, kapan eipui uvin Haokip veng a kacheng uvin, phai a. Chule phai a kachen nauva kon kei hin, eiho Kukite dingin custom, i culture lou hi kabol in, mun tina jong alam a kache in. Ahinla alam a kache chu, kei hin alam a kache teng le, kalam ding teng le, rehearsal kabol ding teng le, Jesu mina taona kaman cheh cheh hin ko kana man ahi e. Kalam, chuteng le, kalam masang uva stage platform kaphah teng jongle, Jesu mina katao uva, kachapang alam ho chu abona Meitei nahi e. Eimi khat cha napang pon ahi. Meitei ngan chang kana puikhom ahin. Tun, hilai muna kahung dinna pen chu ahile, hilai muna kin kana gel phah lou, kana het phah lou. Kangpokpi a Hun Festival akibol in, Hun Festival a kanglha tiu chu kahi in. Keima hin keiho pao, he pao ahet dan chun, Akang Khunsan kiti ahi in. Ahinla, hilai muna thuphon a kaja chun, Akang lhapa kiti le, akithang jeng in. Ichang Pathen loupina khat ahi, kiphondoh na tin kakilah na hi. Hitabang chonsetna thilphalou, pu le pate chonna chu mansah lou ding tia kana chepi hi chun, lekha kasun in, thusim ho hi kahol in, kasun in, kabol a le, Hun Festival a, Akang na, an hol uva le, eimi sunga hi, ahol uva le, cultural bol chu kei bou kahi chun Pathen lungset in, hichun nangin nabol lou le ithei tapoi tin kana bol le, Akang lha kahi kha in. Akang lha chu, hilai kah chu, abang khat in sei ta ding ong. Keima hin, eiho Kuki custom a hin, Kuki galhang ho thusim 1917 to 1919 chan gei a hi, thingkhu le malcha kana dopsah in, kachapang ho drama kathosah in, drama jong hi Tuibong community hall a kabol in, phai a Kuki in a kabol in, chule TCM national level a drama kitetna a jong chun, eiho Kuki thusim hi drama hi kana podoh in. Hichu kana bol a le, hiche a chu, hiche ho kabol le, kalamna a kona jong chu, master degree khat chu kana sim kha tan. MA dance chu kana sim kha in ahile. Chuphat chun amaho in, in kou kha invite in bol jeh uva kana bol ahin. Akang lha ding, kabol kon hin kei hin Pathen a kitepna kana nei in. Kahouvin, Haokip veng kahoubung uva. Jingkah seh le, taona chu kamang in. Taona ka Pathen hiche kabol a pha ham, kabol lou a pha ham, nei hilpeh in, nei seipeh in ti chu. Pathen koma kathum, kataona chu hichu ana hi in. Ahile kathum katao le, kalung kidang kit in chuphat in kache in. T. Lunkim koma kache le kahol le kamu kit tapon. Pu Prem Vaiphei chu kakimupin, Prem Vaiphei koma. Pu Prem, hiche hi Akang phun san ding itiuvin Hun Festival a hin ipi kati ding ham. Kei jong kagel le kapu kapa ten Hun atiuvin, chule ichung in thahsahna, hiche Akang phun sanna abol uvin, Akang phun san hi kabol ding ham katia kadoh a le. Pu Prem chun, Mang, lungdong hih in kicha hih in. Koima chan tuchan geiya ana bol kha talou. Ipu ipa teuvin ana bol pa chu. Alim katho ahi bouve, tia ana phondoh a, Pathen koma ana thum a ana tao a le, aphai ken jong. Khonunga nachunga thilse thilphalou achuh louna dingin keiman taona namanpeh inge kati, nabol teitei ding ahi, eitin Pu Prem in. Chuphat eiti phat in kei jong hinge. Koima chan abol kha lou kicha. Koima chan apohdoh ngam talou ahin. Hichun Pathen minin keiman nangma kathensuh tai, nabol ding ahi ti chu eithulan Pu Prem Vaiphei in. Hichun ken jong chuphat chun aman mona thip mona jouse keima Reverend Pastor kahi, keiman khat bol tang kate, kana taopeh inge kate ti phat chun kei jong kipah tah a cha chu kache ahi e. Cha chu kan bol ahi e. Chule hiche Hun Festival a kache nau chun thusim khat sei teng. Lam ding hi keiho hi kangainauvin Pathen in. Koma keima thuma kataona jeh chun kei lungmong tah in kaumin ahile. Rehearsal drama katho ding jeh u chun, drama katho ding jeh u chun thingkho le malcha lim hi kasemin kapu in ahi. Hiche kithemchuhna Hun Festival a dinga hiche kithemchuhna platform hi drama akilam teng le hin graph akisemin, hilanga pat a haosa ho hung ding, hilanga kona sepai ho hung ding, Bilti sepai hon ahung mat ding, police hon ahin del ding, ti tia um ding ti chu pa chu. Hiche graph hi kisem nung le eiho drama tho chu kimoh tho ahi tapon. Mipi mu thei ding, national level mu thei ding phat chun graph kasem le katou bou. Kithemchuh ding graph kasem laitah uvin chapang ho kakou khom pama katou uva le. Van ahung thim in. Hui le, hui ahung kitho in. Ahung kitol jing in. Ground a in kisa seminar pondal kiphu jouse chu. Abonchan ahin sem lhu tan. Tin peh hi, insung a khu nao touna sem chel ho chu lengthang jing. Tin peh ahung leng jing in, kikhu chu. Mi chung uva ama leng jing in. Hilai a pat a, hilai chan dam ground sung chu in vel sisi chu lethang jing u hi tin chu. Kilhep jing, kijil tum jing ahin. Chule thingbah lampanga keh hong chu, abo, abeh beh ahung leng lha jing. Hiche pettah chun kichatna tijatna chun ilo dim uvin. Ahivangin keiho kachapang alam ho hi, ka drama thopi ding chapang ho sese abon Meitei le eimi kihel ahin. Hiche ho keiho chunga tin peh alengin. Ahivang khatcha eitong kha pouvin ahi. Khatcha eitong kha pouvin, chuphat le kei jong kati jan chomkhat chu kakhongai uvin, kading uvin. Tin peh chu le lengthang jing, vut khu chu le chim peh kipel, pum kha khu jing, jing jing hi Kangpokpi vel vel chu. Lampi vel chu le ground vel chu. Chuphat le kei jong kachapang ho koma, hichepi hi thil khat akidang bouve, katipeh in. Akidang bouve katin, ahile chuphat in ken jong, chuche kasei jong kakigel in. Pathen in eilungset dan dan chu kei hi. Min alampa, eiho hin custom culture a lam, mun tina che tia le, alam ho hi, eiho hin ima na ngaito pouvin. Ahinla, kei hin kavangphatna tah khat chu, lam kabol, kachapang ho hi abona Meitei ahin, Meitei ho koma chun kasei in, tua ikondoh diu ahin, ikondoh diu, Jesu mina kei katao ding ahi, katin, katao jin. Katao chai phat phat le, kachapang alam ho sese in, drama tho sese chun, kei sanga tah jong ajaovin, oja khat kihetna chun, kakeng atham uvin, eikhulum uvin, oja phatthei neiboh in atin, kaboh jin, tiphat tan a. Min aman kakeng bula, dilsu a, kakeng atham teng le, ken jong, Pathen in naumpi hen ti chu keima thulhahna ahi. Pathen in eiumpiu hen ti chu keiman thulhahna kanei in. Hiche chu kachepi na ahi, Pathen lungset in. Hiche kachepi chun kum 30 val jen lamna kabol vangin, Pathen in eichin jin, eiumpi in, kavaikon, kavailhun in, Pathen min kaphat, Jesu min kaphat jeh chun, tuchan geiyin damin kaumin ahi, ti kalhahsam in. Chuphat in, rehearsal kichai chai in, in kache tan. Ahile, in kalhun uvin, kaloinu ho, kaloinu koma kasei, hitin um bouve, kati uva le. Ama jong chu lungdong in, chule kakho ho jong chun, ipi nati nam ti, hui hat le tiuvin, ti tin me ti na he, anti uvin. Kei hi be keiho jong ta kakigo nom le hui le go, hui go vang chu jao lou na, hui bou. Chim pei he hi jeng in. Ahi chuphat in kei jong ajing in kakigong kit uvin, kavaikon kon uvin, ka Pathen, kachapang ho sese, kaloi ho kakou khom in, kakou a phat katem uvin, ka in a hung lhung uvin, sa neh thei kasem in kadonsah in. Chadon kon, chadon kon mi iche diu tai ti bus kakou uvin, bus ahung in, taona kamang kit in. Chu taona kaman chai chai uvin, alen aneo ikija tou diu ahi. Eihon ibol jouse, nangho Hindu hon jong nahon lai nati uvin, keihon Christian Jesu kati uvin, chuchun katao uvin, chun kapuito uvin, amun kalhun uvin, Pun Festival kalhung tauvin, kalhun lhun uvin hin, ahile, kasei in kaloi ho koma, eihon Hun Festival a, ipu chonpa chon ithona diuva, acha chu itobang nalah uvam kati na ahile, amahon akipei uvin. Hilai kin a hi pu le pa ten ana man kin dinga chu acha jong mi athengset, eiho acha thengset keu a ahin, kihol ding ahin, kati le. Amahon boiler kg 2 khat ahin polut tauvin ahi. Kadeimo dan dan chu sei ding la helou, ken alou ni la kei lou, eibol la hilou. Ahi chuphat boiler kg 2 peh u chu kei jong chuphat in Pu Prem in eivailhah chu. Mang thil natham kon le, ka Pakai Jesu mina natao ding, akhum phunga chu natao ding ahi atin. Ken jong tichun kagel in. Ahile, akang chu agil khat asem uvin, agil a kon chun acha chun nadoh uvin. Ahin peh u. Ahitah kasei, taona kaman kut thusim chu kasei kut ahi. Taona kaman kut le mi khat ahung in, ipi asei em? Nabol ding dan chu kitoh lou pi chu o, atin. Nathilbol ding akitoh poi, ahin tipeh uvin. Chuphat in ken jong, eiho hi, nangho Kangpokpi district nahiuvin, keiho Tengnoupal Lamka lang district kahiuvin. District, district nga hi pao le thusim kibang lou ahi, katipeh le le, kalung hang doh. Ahipoi ti tan nabol ding tang, ken jong ahin hil le. Ken jong acha chu kg 2 gih thim in tin. Agen hon. Ahitah kameh le, kameh lih doh tan. Kin kipan nailou acha chu kakimeh lih ahitai. Kin kipan nailou acha kakimeh lih phat in kei jong sei ding la chu, kei jong chun kahet kit lou, athi lam kahet lou ahitai. Ahile chuphat chun, kakoma mi khat chun, na acha chu thi toh kilou ta chu o, ati. Kavet le thi ta. Ahi chuphat chun kei jong chun, acha thi phat chu bol ding kahe tahih. Kakigon laitah a, akom laitah a kadin, akhum phung laitah chu, pu le pa ten thu in asap pau chu, chung Pathen, noi Pathen, sinun pha nasah bou neisah un, kati le, Chief Minister pa hung lhung le ta. Biren le Meamcha holoi koi koi hung kitol pe. Kakoma ding pei tau. Ilunghan jeh a chu in imacha kimu talou na. Ahi chuphat a chu kadin le, ahitah kasei laitah hin, Biren ta kakihei, atah kah chule Biren kanunga ding, kapunga na ding pei ta. Ahi chu phat a ken jong, kati Biren in chun achan tan khuti thap an khuti khurum le. Akei jong kakin dot thum vei atham hi acha chu. A Biren acha tham ding phat chun angong chu ahi ta kaiku ta chu ana. Akaiku phat chu angong akhanoi ku kakhut pia ta kadot. Katina kadoh uva, cha chu Biren thum vei khurum ahi. Ahi chu phat in, amaho chun la thempu theng tah dan a ngaito le, i kichat u i jao le, kei chu le chuche nei kihi kit lou. Hichu ka hin. Ahi chu phat in, chuni vang chu hui le go kitho tapoi. Na, hui le go kitho. Akipat ni, kalhun niu, rehearsal kabol niu a chu hui chu kitho ahin. Hiche anikho vang chun, hui vang chu alangin. Hui chu alang alangin, amasa bang thil ho chu asuset ahin. Masa setna chu um talou. Chuphat in lamin, keiho chun, a cultural kihi chun, hiche pu le pa te hon, ahi nasem u. Tulai Jesu min pang louva la kisem pu te pa te nasem ho chu, lam khat chu kabol uvin, lam chu kabol uva, chuphat in Chief Minister pa hi, chule adang dang ho jouse jong. Alam, alam uvin, lampi khupsuh kati uvin, chuchu kalam khom uvin. Huchun, achai chai hin drama chu tho ding in tipi kit uvin, drama chu katho le. Akei chun drama chu thupi tah dan ahi. Kinem tah a thingkhu le malcha chu koiman amu kha lou. Athu a British gal a thingkhu le malcha lhangsam kiti hin. Akei hin hiche thingkhu le malcha chu hoitah a kasem a. Hiche chu haosa ho kipehtona ding tia chu lunggel kana nei le. Katho le, hiche chu, hiche ho chu hung viral kit talou, ahilou beh khat, ima hi ngam khulen ti khat hung viral kit. Kadeisah chu khat chang chi lou hita chu o. Ahile, chu jou chun, kalam jou drama katho, in kan jon tauvin ahi. In kan jot uva le, imu jouse chun, TV a le pilka silai a kona kibol ahi jeh chun, Kangpokpi la a kang lha tauve, Koupuru te ana kila tauve, antiu le. In kalhun kakho, gari a kakum lha, kakho ho un ho, kiveng hon imu chu inuisat u. Ami jouse inuisat u, kamchan chu, akin hephalou beh. Ahile in kalhun lhun le kanu hin. Ipi na kibol doh tam o, leiset chunga na kithang tai. Mi jouse na mu tai tile. Ipi mo katile. Min TV a la, Lamka min taona mun, atao kho bon. Nu Chinkholam ho loi in. Akang lha tauve, ta na lim kila ngai bang sa thang den ta khu anti ta chu. Chipeh chu kadip kalai vat jeng. Kho kahe tapon ahi. Kichatna. Kichatna tijatna kanei tan ahi. Dipchatna. Chuphat in kei jong. Alung tete han seiyin le kahelou. Ilungthim a kilungthim kicholdo talou na. Hinkho kanei kha chu. Lungthim kicholdona kanei lou phat chun kei jong kalungdong in. Ahile, national news ho hi non vang nei na vet lou diu ahin. National news, Kolho news, North East news le Central news, Kerala lang news ho kavet a le. News jouse a hin, ichi pet tah chu. A Biren in akang, acha khurum pet tah kasei pet chu news jouse a hin hun abol tauve ti hi kithang tan ahi. Hitabang function, eihon Chavang Kut ho le isah, mi jouse le isah chu. Ahivang chu chuni Pathen thutep dungjuia, hilai a kipon dungjuia, national news jousen Hun Festival tin athusimpi chu aphongdoh tauvin ahi. Chuche kiphondoh phat chu kadip achah cheh, achah cheh in kei chu kakicha cheh cheh tai. Ahi chu phat in kei jong houin a, kahouin a kachen, kahouin hou kiveng hou chu kikhah ngeilou ahin. Houin a taona kamang. Ka Pathen ipi kakibol kha tam ti chu kei chepi tan ahi. Ahi chu phat chun, kahung potdoh lou le, Australia langa konan phone anabol kit uvin. Hoilang langa kona phone hung tam. Heu Mang, Hepa Mang, na thilbol kipah behseh kamu uve ti chu. Kipa thu sei kit lou la, kalung len che kit. Kalung chu kikal lele jeng so kei chu. Tijatna jong, kipana jong, chuho chu kanei chu. Kati jong ja, kalung jong dong, kakiang kakipah kit chu. Hichan geiya news a kimu thei pa chu na. Hiche chu ahi e. Chule, keiin, hiche ho hi thil hi bol lou a pha hi, bol a pha hi ti kasei thei tapon. Ahivang, thil jouse hi apha hi na asei hijongle, koi nitin chonse lou koi kiam am, na, seikhel lou koi kiam am. Ahivang Pathen peh lou a tao chu thupi pen ahi tia kakilah ahi. Hichu kachepi ahi. Tun jong kakhosung uva, Haokip veng a Pu Ngulkhomang um in, ama hin kathilbol jouse, kataona man kasei jouse ahetsoh kei ahin. Pathen phatna jal a chu chu kamu ahi ti chu ahin. Tuchung jong kei hilanga hung ding kigel phalou kahin. Ahivangin Pathen lungsetna kachanna tah chu Haokip veng a kaum laiya pat a, hiche Akang lha chungchang a sot talou chu, April tarik 11 hi chu, hiche kin chu, hun chu. Ahile, May tarik 3 a gal kipan kit ta chu na. Lhakhat jong hinglou chu hiche kah hi. Ni 17 ham khat chu kikah hi. Gal lang um le mi jousen muntina jousen. Lamka langa kanaote kasopi jousen. Kangpokpi langa Akang lha pa hoiya um tam Thari, Thari ti min ho lele tai ti kit tauve. Ama jeh a gal kipan ahi ti tauve. Ama jeh a gal kipan ahi tiu le. Sota chu ahin lhangsap kit u le. Kangpokpi kaumna chu relief camp a hung kium nailou. KBC hoina kaum. Relief a. Ahile khat khat kisel u, ching thei u, ching thei u itiu. Kisel thei min Kangpokpi langa ahin lhangsap min ahoi tapoi ahin ti kit u. Kei jong a chun ahat hat hung uvin e. Pathen thu ahat kakoma chu sei a ihol ama le hung hen. Kading e, hilai mun a kading e kati kalhangsap jeng chu. Houin maiya hi na. Ipi nam tile custom culture helouva, houin a chang taolou vega, mi mo da hol chu koi ham kati jeng hi. Hichea kei ihol a tha ding mat dinga hol chu, jukham phareh ho sese ahi bou nahi. Thil hethem a ching ho chun asei pou nahi na. Hiche tabang ahi ding chu kamu jeh chun, ken ati chun kalhangsam jeng nahi. Ahile, Kangpokpi nupi themkhat chun, houin maiya kadin u le, ti chun ahin sei kit phat un. Ta, khat Tuinom a pastor athah jan sanga hung lhung pa, Jamkho houpu. Pu Mang in abol chu thil hetna dinga abol ahin. Hichan geiya kitohkhotna ding um le, kei toh kitoh ung kate ati, pastor houpu hin. KBC pastor houpu hin na. Ahi chu houpun chu chen sea le, ahung pha diuvin. Kangpokpi a ho chu. Kei vang chu mi chu, min ibol le ken kabol ding ahi ti chu chea chu kapansah ahi e. Chule, hichan geiya ikihouna chu, ahile kei jong chu phat in kalunghan chu, chuche kasei phat chun, kei jong kalut in, houin sunga taona kanei kit in na. Hitin min eihol kit in ipi tin ham. O, ala. Ahile, hiche chu kasei in, chuphat in kahung potdoh tan ahi. Tuni jong kakipah in, kei jong phat chu kahet them lou jeh in nei ngaithem uvin lang. Gom lam tah a chu, lhanglha pi a kahin seidoh in tin, Pathen mina itao khom diu, chu kangaichat a hung kahi e. Kei jong tusung Kangpokpi langa kahung hi, kapu kapa chonna cultural campaign, cultural lhangsam kati in, hiche a chu hung kahung le. Hilai mun hi hung lut tete ding, tao tete ding chu ken kana chepi ahi e. Hichun tuchung vang jan hin kahung lut thei in, nangho toh kimuto uvin, itao khom thei jin achung cheh uva. Pakai minin kipa thu kahin sei e, hichan tante kakipah e. Kipa umin, Pathen vahchoi la eisahpiu nungah thempi hoi hi in, chukit le Pu Jangkhomang a kona ama testimony tiu tin, chomcha houlimna neipi jal uvin, phat mang ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, tuin taona khat ana mang utin na. Taona ngaichat jong hung lut in, khat choi hin sim lhang kating, chukit le taona iman na ding u point khat point ni toh kahin sim lha ding, taona ina man ding u, taochaina hi Evangelist Mangboi in hin neipi diu hin tin, taona ngaichat jong hung lut be jeh chun taona ngaichat pa hin sim lha masa pen ing kate. Pa Lammang Mongkot Khopi, ama hi cancer natna hi in tua hi Guwahati a kijen jing lai hi in, ama jong taona ahin ngaicha in, chukit le Pauminlin class 12, chukit le Hatneithem class 10 exam lolhin theina dinga ngaichatna hi in, chuchu taona ngaichat hung lut hi in, chukit le tua igeldoh ding uva kahin deisah point khat point ni hin sim lha ing kate. Akhatna hi, lhagao a o a eihung vil u Pathen in, lhagao a o a eihung vil hi Pathen amatah ahi ti hi itahsan soh theina diuvin, nampupi uvin ihetsoh theina diuvin taona mang ute. Ajeh chu tamtah hethem nailou um in, thilha ahilou le chom chom a gel tamtah um nalai jeh chun, Pathen mong mong ahi ti pa ihetthem theina ding uvin, eihon isei uva ahile ikinel jiji uva chu Pathen komin lhut utin, hettheina nei theina ding uvin Pathen in chihna lhagao a thil hetkhen theina pe theina ding taona neipi ute. Ti chu akhatna hin tin, chukit le atahsan theilou ho, achihna kisong, ahile ama hetna kisong, chukit le adem ho jong hi vetna hile, min adem jeh a adem jong hi atam atam hi athu hetoh louva. Chua chu chotobang ho jong hin hethem na ding uvin taona ana manpi utin, chukit le athumna hin, Pathen in nanam hi ngailutna katun ding ahi ti chun, khat le khat ikingailut theina ding un jong, khat le khat ibon uva inam sunga ikingailut theina ding uvin taona ana mang utin, chucheng thuma ding toh taona ngaichat ho chu tun taona ana mang utin, taochaina hi Evangelist Mangboi in hin neipiu le phante. Lungset a dimset hingjing ka Pau Pathen. Tunin ka lah uva hung lhung jou lou, tahsa dammona jeh a taona ngaichat hung lut in, lungset tah in nangman damna pen tin na koma ka taopi uvin ahi. Chule exam boarding, class 10 teng le class 12 exam boarding ho jong nanga kona chihna nei jouva, lolhinna nanga kona nei theina diuvin nachaten ka taopi uvin ahi. Chule ahi dehset a, tuni chan geija nangma tahsan theilou hon, nangma Pathen dihtah nahina tahsan theina diuvin na koma ka taopi uvin ahi. Chule tuni chan geija na Pathen hina dem jing le dou jing a pang ho jong alungthim kon na honpeh a, Hepa, gimbolna chang louva, nangma ngailutna hung sunga hung lut thei dingin nachaten ka taopi uvin ahi. Chule Pathen, keiman ngailutna na nam ka tun ding ahi, neitipeh jal uvin namin loupi sangtah kahin thangvah uvin ahi. Keiman nangho ka ngailut bang uvin, nangho khat le khat kingailu uvin neiti thupeh u hi kabonchauva kahet uva kajui cheh theina ding uvin, kalah uva kingailutna, kilungsetna thah thah na manei pi jing ding ngaichatna, hiche jouse a dinga chu, achungnung pen ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina na koma kahung tao u ahi. Amen. Tun phat aban ana chal u hitin, vahchoi la sa ding Pa Haoneo, ama hung masapen intin, abana Golhanglen nan aman hin sa intin, amani ahin sah jou jou le kei vel din um talouva, Reverend Jangsei in aphat ahin kilo pei pei din ti. Hello. Pathen vahchoina dingin Abraham Pathen ti chu keinin jong ka-on a isoh in Pakai in vahchoi hen kate. Abraham Pathen, Jacob Pathen, Esau Pathen, nangin nei um kiledoh kit uvin. O thanei pen Pakai kahin vel uve. Meithai chaga genthei te Pathen, Elijah maicham nasan bangin, keiho maicham jong hung vil in Pakai. Kum kho nung vaihom in ka insung uva, keiho maicham jong hung vil in Pakai. Kum kho nung vaihom in ka insung uva, kum kho nung vaihom in ka insung uva. Avahchoi la sana Pathen tamtah in malsompi tan, kakipah e. Pakai vahchoina dingin mit ni neija ati la sa inge. Leiset hin thu phatchomcha hi, toman kite ahi. Sorry. Leiset hinkho phatchomcha hi, toman kite nam ahi. Ei umlou, toman sang ding, chuteng teng itoh dungjui cheh a, khut le keng in asukhel a, tonsot mai ding lungsangin, tibukim le van dong lut a phajo, mit ni neiya, kotun lut sangin, mit lam cho sana khopi a phajo. Kikhun paki un avelin, na sang tiam na luthu chu, na jong na gam, insung mite ho, van Jerusalem thanom a chun, khut le keng in asukhel a, tonsot mai ding lungsangin, tibukim le van dong lut a phajo, mit ni neiya, kotun lut Sangin min lam cha, sana khopi apha jo. Nei se kal thil ne lou na, ho jouse jong mang ding ahi. Pakai anga i thu kitan ding, chuni teng le hoi lam ka jon dem. Khut le keng in asukhel a tonsot mai ding sangin, tibuk in le van, van gam lun aphajo, mit ni nei a kon mun lut sangin, mit lam cha sana khopi aphajo. Mit ni nei a kon mun lut sangin, mit lam cha sana khopi aphajo. Ka kipah e. Hung ding kit kating, taona ngeichat khat hung lut jeh a chu kahung vel ding ahin, phat jong hung gei tan, ken kasei sei ding ho hin kisei chai doh in kating, kahin sei chai chai le phat mang ding pan achei chan hin lah theina dinga chu kahung ding kit hin tin, amasapen in taona ngeichat hi simlhah nei ning kati. Letkhulal Touthang, age 30, anatna stomach pain, oina ahin, vel ijat ham khat ultrasound kila ta ahivanga anatna kimandoh lou, test kibol jouse normal. Eiho GMFDI ten taonan geldoh ute, amasanga jong date 21st February le dan thenga jineina ding anei ding ahin, damtheina aneina dingin taopi uvo, nei taopi uvo ati hin, taona ngeichat ahin, chukit le jing le hin chilai tol hi sun ding ti hi tohgon um ahi jeh chun, jing nikho le gollhang ho, ahilou le upa lang ho, ahilou le khangthah lang ho na, hung kigong ute, hiche ding toh ding toh gom a hin hung kigong ute ti chu hetsahna kahin nei e, i kigot theina ding uva. Nilhah lang kikhop kikhen khen le na, sun pei pei ding. Chea chu, che dinga chu hung kigong soh kei ding uvin, hetsahna temna hin nei uvin, ajeh chu i sun jou lou uva ahile jing le kikhopna boi ding ahi a chu na, jing le sun chaina teitei dinga chu apang thei chan pang ding ti chu tepna i nei u hin tin, tuin taona lamkai ding pa ama phat ana pe tau hite. Sunpha. Aging he. Kiter ute sunpha ong group khat, group ni, group thum, group li. Khoma kipa langa sese, langa sese group li. Langa sese sunpha. Langa sese sunpha. Langa ho sese sunpha. Langa ho sese sunpha. Alai bonsan. Pakai phai. Pha jousen. Pathen thangvah man lang. Na kipah le, na koma tou chu chibai ga bol a, kipah me nang nong jin. Tuni anom chu me, ga tiu te na. Le, kei kahung din noi le, la kisa ji. Chu na hetsau hin na. Ken thupi kasei lou de. Lasa i bol diu hi tuni ahi. La i sa ding u, jou lang ting le ina tao diu ahin o. Ajo a i pauvin. Hun thu an sei chu themcha khat hin donbut ing kating. Evangelist nu in nikhat le answer hoitah hin pen tin. Hiche laitah chu hun kibol laitah jana keiho chulai a um nalai kahiuve. A result ho chu abon a record cha um ahi. Khulanga nomtah a program man chu chulanga hi a result ho chu sohsoh jeng kingai ngai jing ahin. Huipi nun ho ipi abol um amahon ahet lou ahi. Laiya kicheh tah a phonsa ahin. Pathen lunghanna ahidan kicheh tah laiya phon ahi. Hijeh chun inam pumpi uva confess ikisih lou uva ahile tia hi lhangna kisam e chomkhat. Laiya nasatah a gimnei dan. Hiche jana experience khat kasei leu. Evangelist Mangboi le Thethem jong hi kholjin, hiche jana lam an jot uva lam ajot thei lou ahi tina. Gari a lam ajot thei lou ahi. Kang pia Leimakhong lang pha uva. Thilha te natoh kasei got hiche lai chu. Anatoh dan u chu kidang mong mong jeng. Hiche lai jong chu ahin chuteng le, kho khat chu kaga hai tan, hiche jana hiche laiya thu kiphong nu in, khulang a inkote alhun a, a result jong chu petpet a asei ta chu. Kidang behseh ding hi chu, abon a hi, mipin ahet lou uvin, recording hoitah um ahi chu, la thu ahi, a leak lou, secret tamtah um ahi, het diu chu na. Hiche chu, hiche chu, themkhat ahin sei a chu, hallelujah, mo sap sap jong vang uva chu, hiche a chu, hallelujah, sap thei jong ahipoi. Kipa ding hilou hel beh ahin. Athu hetchet lou, hallelujah, mo sap sap pou te, kati nom ahin. Ajeh chu, ina bolkhel tauva jongle chun, Pathen anga kisih diu ahi ti pa chu kasei nom ahin. Ipau chu ami moi kati ahipoi. O, ama jong themkhat joh chun, themkhat ahin sei, athu chu hetchet. Laiya thu kisei, na kitoh, thil kibol chu, a result chu kimu behseh jeng ahitan. Thaset um dan dan, chulanga, akang ilha uva, ama kei nei hou ahi ti chu la phatah keicha a detail a sei chai jeng ahitan na. Hiche vang chu all in na, hiche chu, ken sei pong te, athu ahin sei a themkhat kahin sei thu ahibouvin na. A detail a all a nei a diu hiche chu na. Teng le kipa thu kahin sei nom in. Phat khat jou lam teng le, founder nu ham, khulanga phat mang dingin, eina kisahpeh uvin tin. Hiche masanga chun kipa thu in sei nge. Kei le Evangelist Mangboi, tarik 30 a, Moreh langa camp a che dinga, chulai a donation offering ina bol uvin. Kasei bang bangin houbung mite ho, itaona ho jal in nanghon sum le pai pan nahin la, ibon uvin pan la soh kei uvin sum le pai a. A result kahin sei nom e Pathen loupina dinga. Tarik 30 a camp akinei jin, Pathen lhagao natohna kidang tah jal in, lhagao a ngui le chao a ana um tasa, hoi jong kai nom talou, ahilou ahile lhagao a backslide tamtah in, lhagao lama kiledohna anei uvin. A insung a anchang akihom in, blind a kasei uva chu anchang kahin poh ding kati uva ma chun anchang akipoh in, niseh a cha le bongnoi neh thei akihom in, Pathen loupina dingin lolhing tah in camp chu revival loupi tah um e. Jacob Lalchivadai le lhagao mangthai, ahilou ahile lhagao a lamvai khat ahung kile kit ahile, lhagao mangthai khat toh aman akibang e atin ahi. Nu le pa teho, sum le pai in tho uva, pan ilahna jal uvin, lhagao tamtah huhdoh in um in, Hallelujah, Pathen ithangvah uvin ahi. Group a chu abon a, alhingset a hin tahdoh ding chu nom kasah lou chu neocha cha kahin peh u ahin. Amukha themkhat khat na um thei u ahin, a detail a seida tau tin. Chule Moreh a, lhagao meitih khom ho. Lai jong nivei kaga jao lhon in. Lai kaga jao lhon chun ana mu jong nom kit diu ahin. Kamu khai ti sese na kon in dam tem vo keini. Kholanga kaga kikhom lhon jong chu. Kipa um in. Amaho hi baro makhai a kipan ji ahiuvin. Anom le jeng, akipah le jeng uve amaho jong. Niseh a hi, eiho tobang banga, eiho kichai ding kol le amaho kipan ji uva hi. Jao ji uva eiho kichai ding kon kol le langa khu program kipan ji ji ahin. Nivei kaga jao hon in, kei jong phat jong kamang hon in, anom lheh jengin, Pathen kathangvah lheh jengin ahi. Chule nilhah lang jong le jan seh a Kanan veng a jong abol uvin. Lang vang chu kache man hon pon, jan a vale nop lou jeh chun na. Kanan veng langa jong taona a hitabanga, Lhagao mei ti uva tao jing jeng ho jong nasatah in pan ala jing uvin, eiho tobang banga, laimun tobanga, khulanga jong hi, hitabanga nampi a dinga tao, laimun a go hilouva, agam agam a i um tah jeh in Pathen i thangvah uvin ahi. Ahile, Vajang kiti ahin, nikhat hi kaga kholai leng in ahile, haosapi le haosapu, haosapu chu kho amu talou ahi. Kaga kihoulim lim uvin ahile, Pastor pa, tin, ol ol in kahung kihoulim uva ahile ama chun, thu khat kasei nom e, ipi ham nasei nom chu sei tong kati le, nangai nom lou ding chu o. Sei tong ipi ham. Sei jeng tan, kangai nom lou le pa, kangai nom lou le, ngai jeng kati, kati ahile, keiho hi Lhagao thuphon tahsan ho kahiuvin, antin. GMI a thuphon tahsan ho kahiuvin, nangai nom lou maithei ahi, anti chu. Ahin pan tan. Ahile, kaloipa chun, ama hi abulpi hi chu, ti phat a chun, Hallelujah, ahin sap hon ahi. Tehse hon ta chu, amani na, nupa tehse hon ta chu. Ahile, ithi kah khatvei beh lai chu kiche le kati le, khatvei a chun, Evangelist Kou Chungjang in ahin pui in na. Amahon ahin pui uva, chulai mun a hi, kanu pon in, khatvei kahung hon, anom behseh jenge, ati hon in. Tehse hon vang chu chuphat chun, kakihou thei tauvin. Anom lheh jengin. Kakimanset jeng tauvin na. Ahile ipi asei ham ti ahile, hilai a thuphon atahsan jeh chun, adeh seh a hoinu chu sei chu kageldoh chu. Keiho houbung a jong tua hi, thenna hinkho mang lou ho jong hi, thenna hinkho man ding ha bol a kakibol u ahitai, atiuvin na. Sep le mum, neh le chah theng lou ho jouse, ka houbung a kakhutheng uva ahitai, kangol got uva. Tulai tah hi kakitim uva, ha bol a kakibol e tin, singgam alhai uva ne. Jani chun in phone in, nikhat ni chun, hoiya na um am, eitin. In lam kalhung tai kati le, as na um nalai lang keiho koma phat hung mang le chun kati a, anti hon in na. Haosa hon in ahi. Hitabanga kho mu talou chu apao. Ahivang chu fel that jeng. Lai mun a ahung nom kit hon dan chu asei jin. Kipapi um lheh jenge. Hitabanga agam agam a hin, lai mun a tahsanna a patna lou hi, ikimuto ahile, matna tobang jeng a chu. Moreh langa ho jong chu kimuto ahile chun, kati, anop dan dan chu asei jeng um pon ahi na. Katao khom anom lheh jengin amaho lai jong chu, nivei phat kaga mang man hon e. Hiche chu, hen lang abana, Kol lang jong kaga phon in, Janglenphai, Kol sung ahitan. Panda tiu, keini um lai tah chu panda hi abol lai tah u ahin na. Hichu bomb jong chu kija jing, hiche khel lang chu ahin. Kahung jing kah ho jong chun aging nalai in na. Teijang ahin, Teijang chu aning lang ahin, panda chu hilang aning side ahin, Tamu khu alai ahin. Tulai tah hin, inam mite ho lungset um dan chu, Kol sunga eimi ho, eiho langa hi, hung jam uva, boundary dunga hi, camp akisah uva, gamnoi thingnoi tobanga hi, cheng gam ahi tauve ahi. Lungset um a um ahi ve. Eiho hi gal ijam vang uva, lai muna itao thei uvin na. Tunia hi dei banga sum le pai hol jim talou chu. Moreh khopi, gamthip lah tobang ahi jing Moreh khopi jong chu. Tele Pathen jong ho jong hi hahsa ahi ta chu. Ivet a le, ponbuh akison uva, agam gam a hi, hitia hi, eiho gamkai a hitia hi, boundary jouse a hi, cheng uva, hinkho man gam ahi tan, Pathen adei bang ahou thei tapouve. Eiho bangin noptah in atao thei tapouve. Soi vet ahile, eiho hi ivang apha lheh jengin na. Mi hampha ihiuve, sopite ho. Tunia hi, adei angai, ahilou le, athil keu jong kipoh jou louva hi, um nalai chu mi tamtah ahi. Hitabang dinmun chu ahiuvin, lungset ama um jeng ahiuvin. Keiho che lai chun, Vaipabung ho jong chu, keima dei bangin ahung lha thei tapouvin. Ajeh chu amaho khu chu akisukha tam ahin na. Tengle, khulanga, Rangoon langa apoh u jong aumin, akhut akeng kimlou ho jong, khulanga apoh u jong um ahitan. Hijeh chun dei banga keima jao nom tamtah jong chu hung jao theilou ahitauvin. Ajeh chu chu aboipi u ahitan na. Chu lhai lele uva boipi u ahitai chu. Hijeh hin, itaona ho jalin keini jong lolhing tah in program ho kahin chai lhonin, tua hi avela, mailam a hin toh ding tamtah inei hi kit uvin. Tua hi camp mun ni mun thum hi bol ding kahin ti kit u ahin. Tunia eiho hin pan la kit uva ibol kit u ngai tin. Tua hi boundary dunga hi Bible neilou atam atam ahiuve. Gaza mite dei bang von kipohdoh lou, Bible kipoh lou, atam atam jeng ahitauvin. Hijeh a chun tunia hi nu le pa te ho, taokhom ho, eihon Pathen na itong thei uve, nomtah Pathen na itoh thei u ahin na. Sina dinga hi March a hi first week le camp bol a, Bible camp bol a kache kit got na hin mun thum tabang ahi. Sa jong hi panna la kit diuva Pakai mina kahin tem kit u ahi. Pakai natohna dia tulai tah ho dia chance nei uve kati ahi na. Galjam ho a dinga hi akit ding le hin lungthim a natao u hite. Anchang kipo kit a la kiom la Pathen thu kiseipeh kit la kati kit u ahi. Ajeh khu galjam ho kati o. Kol sunga pat a hung jam ho khu genthei tah ahi. Sum le pai te banga kihol thei lou ta chu. Houbung dunga sum hai koima nei gam lou ta chu. Min toh ding ni danga alakh alakh lut ho chu. 4000, 5000 po ti ngen ta chu thinglhang gam. Houbung a sum le pai hol hi hahsa ta hi. Hijeh a hi kache ding kon le phat kahin thum kit ding ahi. Hiche teng le Pathen natong kit u hite kati nom e na. Pakai lenggam natohna, hiche lai muna um ho jousen lhagao i adam khat mangthah doh, holdoh kit u hite. Hiche chu kipa thu le, jou teng le, taona lama iche diu, la ijil diu hi chun, thu poimo tah um jeh in founder nu phat hin peng kating, jou phat teng le, ken phat kahin kila kit ding ahi. Nabonchauvin sun pha. Lasa ding hi sauvin natin kahipon. Kipa thu phasei a hung dingdoh kahin. Pathen apha in. I sound u chu ti mo ka on neo tave. Na, sound chu adjust hoi leu chun. Ka o pi ham kati le tuni chun ata lheng e. Jan lha chun Gabriel Vantilvil na umin. Kipa deu ka tahsan in. Keima Gabriel Vantil, Vanlal touna Toupa, Hatchungnung Pathen in eihin sol ahi, Gabriel kahi. Angailutna chate ho, atahsan ho, angailutna thupha, phattheina thu, achan theina diuvin, achansah theina dinguva, thupha nasan theina diu, nikho thupha lhangsam dinga, Hatchungnung Pathen in angailutna chate, ni nga ni le ahung vil ding ahi. Date 21 Friday, pung 12. Pung 12 hiding, hichu Pathen Lhagao in hung vilna diu ahi. Friday ni sun pung 12 hiding. Hiche chu taona jong nakom utin kipa tah in nagaldon kit diu ahitan. Hiche thu, Pathen thupeh chu ibon uva ihet diuva kahung phondoh ahin kakipah in. Chule kam khat kadin pehpeh in ken jong gasei be ta dinge, thuphon chomcha kahin sei chun. Ajou a hung ding hepa chu Kangpokpi langa pat a hung ahin. Pathen Lhagao thuphon in, eina vil lai uva, ken hiche phat ho kiman chu kana hekhapon. Hiche thu chu ana sei a. Janin program agong uvin rehearsal pipi bol uvin, totnopna jou thu a thusim ho ahilou le bol thu ho na. Totna amang uvin hiche chu kanoiya ho ti chu, Vantil gil ho chu thu kapen kasol in. Kopru pan abon in kasuhset sen. Mi nasukha uvem kati le kasukha pouve. Hichea phuisam pa, thempu pa chu nikho khat le hiche laiya hung ding ahi anati. Ajeh chun, janni chun ahung phat chun, Kei a kanglha pa kahi an tile. Kati keiho jong chu, ama hung na ding hi lunggu a sot a pat a kan galdoh na hitah jeh chun, kalha jong asin chong le ama jong mitlhi pumin Pathen koma kabol khel e ti kisihna aseiyin, kabonchauvin kakap uvin. Kapuna mama jengin, akanglha jousen jong akihet ding lesson lentah ahin. Althatna akang nalha toh, drama natho kona huiyin namut thang u chu hin seiyin katile, achuti houlim den kit in ama jong. Speaker pa bah dan le, athu chu ana jou behseh hen le kan sei be ahin. Ajeh chu jan ni chu lainat um mong mong ahin. Drama thona gon u asem nau chu, na Pathen u anop lou jeh in abonin, vantil gil ho sol in athemang gam tai. Go vang aju pon, huiyin athemang in, mi ho kasukha gon u le na Pathen in aphal pon kasukha pouve. Achu, amaho chu khatcha kisukha lou, touna ho jong, tin ho jong ale thang jeng. Ahile chuva, kacha ti, kalhacha, kacha pan, keima eidalhah chi vantil gil ho koma kilhaina, Koupru pa koma aneina chu Pathen in kalung a-oi poi ati ahin, aphatchet ahin. Hia chu akanglha phuisam ti ho chu cultural hijongle Pathen chu tuna Pathen ihou diu ahitan hiche behseh chu inam sung uva ichepi talou diu ti chu Pathen in eihung phatchet peh u ahin. Hatah uva itao diu, ipau chunga jong kipa thu isei uvin, ama jong um nalai intin, ingailut nau le kisihna lentah hung neina chu ama chunga jong ache kon lang le nampi mina pon khat beh isilpeh diu ahin. Hiche chu kan sei be ahi, kakipah e. Kipah lheh jeng e, good news sei a jeh uvin. Pathen ithangvah kit uvin a. Kipah lheh jeng in. Itounau hi hung sot tah jeh in, Jesu min in iboncha na ding u te. Ga kisei le leu te, avei som jongle, kasei ma banga chu, tua asan tena phat peu te na. Ga kisei le leu te, itounau sot tah in, la chomkhat ga jil u tin. Eiho ga kisu teu em, ga tiu te. O nei jousen vachoi cheh un, hallelujah. Ko se leng ti me. O nei jousen vachoi cheh un, hallelujah. Ga sei u te o. One, two, three. O nei jousen vachoi cheh un, hallelujah. O nei jousen vachoi cheh un. Ati te mai le. Israel ho jouse na pan na. Achai masa pa. Lord, o nei jousen vachoi cheh un. Achai ni kon te le, la ho ni pan ni te na. La ho na pan achai ni kon te la ho pan ki te na. Hiti chun kihao te o. Ne te ba. La ho sa masa ni kon chai ni kon te la ho. Aban te la ho pan ba. Akichai ni kon te. Isa sa ye de ho, apa tai ti ke le na ba. O ga kisu theng diu te. Le, so se se pa te, one, two, three. Lou a chai di ko te la, na ho lo se. O, nei, i sa sa e diu. Chuchu sang jep, sang jep in lau. Na, na, to. Ina lou diu ta sa sa e diu. Lou a chai te harmony lai lo ta na. One, two, three. One, two, three. Nasa na mai mo? Oh, nasa na ba? Bai hat thei ta chu la na, chu na. A lo pi chu na. A pha e. So, ya sa ya. La chomkhat ga bol kit u te, kisuhel u te kati bou ve. Oh. Nanop na vam, kisuhel ding nanop vam. Ka tou phat le ka tou, ka din phat le ka din. Alai lunga kom phat le imacha ka ipoi ti te chu na. I kite diu hi o. I bai hat nau chu na. Ka tou phat le ka tou, ka din phat le ka din. Alai lunga kom phat le imacha ka ipoi na. I bonchan action pumin, Jesu min ga bol te na. One, two, three. Abol lou lou te lou de na, imacha kai poi ta, kai de kati chu le na. Hicha bol de. Imacha kai poi. Alai nung a kompal imacha kai poi. Ahile bonchan tho kit u hite. One, two, three. Ka tou phat le ka tou, ka din phat le ka din. Alailung a ka um phat le imacha kai poi. Lunghalam ne na. One, two, three. One, two, three. Right side of the left, oh. Left, one, two, three. One, two, three. Bonchauvin natou tauve le. Koi mina natou ham o? Le, Jesu min in tou taute, Jesu min in tou taute na. Sita bang bang chu tamtah kanei nalai o. Tho di tamtah kanei nalai. Hia chu nei mun u soh behseh tai le, chuchu bol ute kanti ahin. Tunia taona inei na ding uva Bible chang mun khat mun ni kahin sim le, taona item a ina tao ding u ahin. Chronicle, Thusimbu, bung 7-na. Chronicle, Thusimbu, tunia taona inei ding jeh uvin, chang 10 le chang 4-na. Chronicles, bung 7, chang 14-na. Phengmai 6:17, chang 10 le chang 4. Bible chang phatseh a taona inei jing u Bible chang ahi. Keima mina kikousa kamite chu hung kineosah thei uva, taona anei uva, hitia keima angsung ahin hol thei uva, athilse bolnauva kona akeimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding. Chule agamsung u kadamsah a, kaphatsah ding ahi. Pakai in thu phatthei boh peh u hen lang. Sopite ho, hiche Bible chang ngeitah ahi. Pathen in Solomon koma hung kilah a, Solomon koma ana sei ahi. Israel chaten alungtah jeh uva, ahilouva ahile Pathen dang anei uva, Pathen dan thu apalkeh uva, Pathen thu banga umlou teng uva ahile hin, Israel chate hi mi khut a Pathen in ana tolmang jin, gentheina ana toh uve ti hi tambei tai. Judges lekhabu a jong Israel chate vel ijat mi gam a hi sohchang a che um ti hi mun tamtah a kimun ahi. Akineosah nom pouvin. Khat a chu ivet ahile, kamite chu kineosah uvin ati ahi. Pathen anga kineosah kiti pa hi, eiho nam mite ho jong tuni chan geiya hi kineosah theilou. Mi kiletsah te, mi kichapousah te. Tunin Pathen Israel chate akouna hi hung kineosah uvin ti ahin. Tuni chan geiya Pathen eikouna hi kineosah ding. Ama anga kineosah, kipehlut ding hi Pakai in angaichat chu. Chuteng le ama henga, ama kom inai ding u. Pakai in chuchu adei ahi. Tuni vet ahile, kiletsah tah a um nalai. Atou mun ham khat, ahilou a in mun ham khat a um nalai ja. Hilai mun a kitao jong aphatai. Hoina kitao jong aphatai ti jong tamtah kium thou hina. Hijongle tuni chan geiya Pathen in alungsetna, eingailutna alai uva, eivilna alai uva, inam u eikhohsahna alai jeh uvin, Pathen anga kilehei ding, kineosah tah Pakai kom lama ikilehei diu hi Pakai in tunia eingaichat u ahin. Ahile tunia mi percentage a kole ijat hita diu vem? Pathen lama kilehei a, kiseh a Pathen bel hi ijat um ta diu vem? Inam pumpi uva Pakai henga ikile diu Pakai in adei hi chu. Pakai henga kisih pumpum a itao uva ikihei uva ahile hin, nanam u kadamsah ding, nagam u kaphatsah ding ati ahin. Hiche Pathen kitepna hi ahin. Tunia Pathen akitepna hi, eiho mopohna, eiho chu ibang ding, Pakai anga ikipehlut ding. Kineosah tah ama ang lama ikilehei teng uva ahile hin, Pathen alunghang lheh jong chu eingaidam thei u chu. Pathen in Jonah Nineveh khopi a chen ati. Pathen asolna chu ahe keukeu vin, akilep mangin, akihetmosah tan, Pathen a kona ajam mangin, lam chom beh langa ache tan. Twikhanglen chunga longa atou laijin, Pathen in hiche long chu, kong chu atuhchah khen. Jonah jeh chun kong chu akitol thei tapoi. Agih mama jing tan, agalkai na ding, alhun na ding bang lhung thei louvin, twikhanglen laitah chun atang den tan, hiche Pathen in hiche kong chu atuh tan ahi sopite ho. Koi jeh tabang a hi, hiche kong chu che galkai thei lou hita em? Pathen asolna a kihetmosah pa, Pathen oja a kihei mang pa, kilep mang pa, Pakai in aganchena che lou pa, tong lou pa jal chun, mi tamtah hiche kong sunga sumkol vei a anei angao apoh ho chu agih jouse twikhanglen a alelut vang uvin hiche kong chu ajang deh poi. Koi jeh a hita dem? Sopite ho, vang asang tauvin, akap uvin, apeng uvin, a Pathen, a Pathen ahung tauvin. Hinla Jonah chu thipbeh sat a imu in, hoi louvin aumin, "He, nang hu koi, hoilama che nahim?" ati laijin, ama le ama ahung kiseidoh tan, ama le ama introduce akibol tan, "Kei Pathen a kona hung jam pa kahi," tia kihet chu Pathen thangvah man. Ajam manga Pathen a kona jam akihet tai. Ahivangin neiman uvin lang, twikhanglen a neilelut tauvin. Akisih poi sopite ho. Abolkhel ahet ta. Ajam a Pathen asolna kihet tai vangin akisih nom poi, alung ahei nom poi, neimat uvin, thidoh jeng tange ati nahi sopite ho. Tunia Pathen kouna oja, Pathen thu he tahsan louva mi tamtah hi kilep manga, ahilouva le kisih nom louva, Pathen in eikou e ti henga la lunghei nom lou, inam u adimdoh um tauvin sopite ho. Jen veda le inam u idam diu ham, idam lou diu ham. Eiho khut a kingam chu. Pakai abol ding pan, aman abol ding ahibouvin ahi. Eihon ibol ding inam pumpi uva Pakai hinglama ikile diu chu. Pathen in hiche ikounau pa hi eihethem thei pouvin. Tunia Jonah jal a chun kong sunga chu mi tamtah in genthei athoh tauvin. Mi tamtah Jonah jal a chun akap uvin, amao tauvin. Hiche kong longpi chu kitol thei lou um tan ahi. Tunia inam kong ho, inam pumpiu hi ivet ahile, abolkhel, kihetdoh, ahivang kisih nom lou, Pathen lama lunghei nom lou, adimdoh um uvin ahi. Hilai chun aman thina joh chu akilhen tah chun, Pakai, nei ngaidam in, nei solna che tange tia le, Pakai in adamsah a, kong jong chu alha ding tah chu. O, mi tamtah hi abolkhel akhet vang akisih nom poi. Pathen eikou e ti ahe a kisih nom lou, Pathen bel nom lou, adimset um tauvin. Hijeh chun aman thina joh chu akilhen tan, neimat uvin lang twikhanglen a neilelut tauvin atin. Jonah amat uva twikhanglen a alelut uva ahile kong chu achat tan, akitol tan ahi. Sopite ho, inam pumpiu kong kitol ahi. Koi jeh ham? Inam u nohphahna, inam u i society u nohphah hi koi jeh tadem? Pakai kei jeh. Pakai kei jeh tin haosa kipat a le na de. Pakai kanam pumpiu hi kei bolkhel dam ti kisei thei le kidam ding tah chu. Jonah in ahet vanga ama jeh a hi mi genthei atoh chu ahet. Ahivang a kisih poi ahi sopite ho. Pathen in ipi dinga hi Nineveh khopi a sol ham tia le, Nineveh mite chu Pathen hi ngailutna nei Pathen ahi chu, achonsetnau sang behseh ahi chu, hiche ho koma chun kipana thupha gasei hen lang, alung u hen lang, keima in tahsan le ati chu. Pathen in Nineveh mite chu ahatvam got, asuhmang got hi chu, ahivanga chu alungset hi chu, chaisa peh got hi chu. Jonah gachen, mi khut a lhagao mangthah ding, amanthah ding chu apohnat chu Pathen in a, asemsa a chu angailu chu. Ahet jeh a chu Jonah hi Pathen a kona kilep mang ahi. Hinla ngapi oi sunga chun ni thum le jan thum aum tan ahi. Nop asah am? Hilai muna chun kisih pumpum in Pakai, kap pumpum in Pakai, nei solna che tang kati. Hallelujah. O, tunin Pakai nei solna che tang. Nineveh khopi a che tang e ati a. Pathen koma ngapi oi sunga chu ama le ama revival hung chang ta chu. Kisihna nei a lung akhel phat a chu, wow, kama Pathen in alodoh sah tan. Nineveh khopi a lhailen a Pathen thu asei laijin, Nineveh miten haosapa a kipat a khocha gaget ti taute. Khaodip pon akisil uva, vutvam la kibol a Pathen akou tau sela. Nineveh khopi revival loupi tah alhun chu koi jeh ham? Jonah jeh hilou ham? Tuna jong Pakai le cha tohkhompi Pathen natong tamtah te, Pakai lama kile kit utin, Pakai nei ngansena natong iti leu hen, inam u hi revival chang ding tah chu. Inam u hi kikhel nam ding hi chu tuni a sopite ho. Jonah akisih phat a hi Pathen in ale kama mangcha tan. Thu chang khat jeh le Nineveh miten alungchang u pohkeh gam tan, khaodip pon kisil, vutvam la akap uvin, chonset kisil ngaidam athum tauvin ahi. Pathen asuhmang got chu ahoidam ta chu la. Hallelujah. Tuni nikho hi sopite ho, nang le kei Pakai le cha Pathen sohte ho, hoitah in kigel uvin. Tunia koi a inam u hi dam theilou, pha theilou hiu ham? Kisih u hitin, Pakai lama kile leu hen. Eiho jal a hi, nunao chapang minu mipa tamtah hi, alhagao u huhdoh a um ding chu. Tuni mi tamtah lhagao mangthah ding, adim adoh imu ta chu. Koi jeh dem? Tuni hou le chah ho jeh a tamtah hi, lhagao a huhhing lou tamtah um hita chu. Pakai, kei jeh hinte. Ka nam u hi kei jeh hinte Pakai. Haosa jong kei jeh hinte ti hen lang. Ahilou le milham ho, aching athem e tin. Pakai, ka nam u hi kei jeh ahi, tuni a ka nam u hi hoilou. Kong hi kitol thei lou ham? Ahilou vale, kitoldoh ham, kei jeh kei, ti thei soh kei le, aleina pat neocha hi, Pathen i kou kou hi, sot a i gam u dam ding ta chu. I gam u hi revival hung ding ta chu. Hiai, Pakai Pathen in, Israel chate koma, Solomon koma asei chu le. Ka mite akineosah uva, alung ahei uva, achonset u akisih uva, ka henga ahung tao uva le keiman, ataona vana kona ka ngai ding ahi ti chu la. Vana pat a ka san ding, na gam u ka damsah ding ahi ti ding. I nam u damna ding le i gam u phatna ding ahin, tunia nang le kei chulai muna, niseh a tao ho. Tua tao nailou ho jong, i bonchauvin Pakai lama kile kit tau hite. Khuti le Pakai in i gam u adamsah ding ti hi. Tunin geldoh thou hite, thase louvin panla jing u hite ti hi. Athu chomcha i seinau, Pakai in thu phatthei boh peh tauhen. I taona diuvin. Ajo a kan sei. La thah ba gam thum a vai ahom e, ati bangin. Tulai tah hin Manipur, Bangladesh, Kolgam ti taute. Gam thum a hin hahsatna i toh uvin ahi. Gam thum a hin kah le mao ogin kithong ahi sopite ho. Mizoram gam a jam a Bangladesh a ho. Mizo nahi lou vale te imacha pe nom lou chu. Neh le chah jong pe nom lou chu le e. Mizo nahi diu ham, khat hon Kuki kahi diu ta pang ja khe khe diu. Ahi jeh chun neh le chah imacha pe nom lou chu, thil jong kichohsah nom lou. Ka jadoh chu ana lheh jeng kit e sopite ho. Tuna hi Australia nom ta mai chu. Gal jam a genthei ta, Mizoram a nai pen pen a jam u chu na ta ta sei ding a chu. Tam tam mai. Genthei toh a, pon adei bang a, von anei bang, neilou dimset mai ta. Hichu gel u hite sopite ho, i nam genthei nau. Kolgam a boi ri he ri, alo kisei, bang rai cheng lhung keh mai ta chu tua. Oi, ma, jam uva. Genthei. Pathen dei bang a koima hou thei talou piu la i nam u hi ve ta. Ei jong khu i dalha tauvam, i khopi jong i dalha tau hila. Vutvai kisoh gam ta hila. Tuna i chenna jouse u ipi a genthei thou ta. Pakai in eisem tup nom u hi mai thei chu. Pakai in eisem phat nom u hi chu, in tao ti kati chu. Pakai ka chenna jouse uva ipi kati u hita. I chenna jousen Pathen heleu hen na. Kolgam hita ta, hoilai gam hita, bon in Pathen i kou tau leu hen. Pathen in iti jongle, i nam u hi adamsah ding. Zalenna hi nikhat teng Pakai in eipeh diu hi chu. Tunia tao a, lhadah le le i tao jing diu. Hiche na dinga chun tuni in Kolgam a pat a hung jam ho, i nam mite ho din taopeh u hite. Hilanga hi refugee a hoi nom so le, salai nom pa mu. Khulanga ho imacha mu lou. Imacha mu lou. Ajeh chu Manipur government chu i het u chu la. Thil le bol va tua hoi vet ahile, sepai la dim jeng ta. Pao la helou, I card la neilou, vale mo dei theilou. Sum kol bei ji hahsa bet jeng. Dinmun vet a, lainat nat um, poh nat um. Eiho langa pat a hi, langa ho anchang namu te, hoilanga kihon anchang kamu, anchang in imacha kamu poi ti chu langa. Imacha mu lou chu. Eiho langa nom asa u chu. Ha? Oh. Eiho lama nom isah vangin. Khulai hilanga kipat a hi supply anchang koiman amu lou hi. E thei va, galjam ho kati nai chu. Hichu jeh a hi lainat mai i nam u hi. La sao te jo te le, chi genthei lungdon na gam a hi, taona dia chelai sa diu. Kolgam a pat a i nam mite ho va ding tao u hite. Bangladesh gam a i nam mite ho ding galjam ho ding taopeh utin. Eiho gam a tao utin. I nam lamkai political set ho, i nam lamkai ho ding Pathen henga tao utin. Pakai kachenna jouse uva gam hi iti tel Pakai jalen tah a Pathen hou thei diu ham. Hiche na dinga hin ichenna jouse uva igenthei vei Pathen henga i nam lamkai ho va dingin jong, i nam mite amun mun a galjam ho ding taopeh ute kati ahi na. Hiche ibonchan Jesu min a diu te, sigenthei lungdonna gam a hin, ti hi la sao hitin. I nam pumpi uva ding, i lamkaite diu tao hitin. I tao diu chu, ni nga ni. Friday na. Friday nikho jong Pathen henga kipa thu seina le Pathen koma tao ding na. Pakai review kit ding kipa thu sei u ding na. Friday nikho, lhagao va i nam u revival houpi tah lhun na ding. Tuni lha le na hou le cho tao. Tuni lha le hou le cho tao khom na ding chu. Sumil louvin. Ana geldoh kit na. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin sa in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Na gam nom jo dalha jing jongle. Mongbong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga ka kapet hi. Namtin lungmol lah a na hung vah e. O hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Hallelujah. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset in ahin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai nei pen hin na lhagao hi. Na lungsetna chu pah banga pah ding. Hallelujah. O hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Genthei jal a, o van lal lukhu. Chonset genthei muna hung e. Na gam le chikah a gentheina. Ka pa anga pa namtui sina pa. O hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Bonchan na taote, tao chai le keiman. Khotona dimset ka Pathen. Tuni ka phat ho bul a pat a chai chet gel a, nangma Lhagao Theng umpina jal in phat ho kitup tah in ka chai thei tauvin. Hallelujah, Pakai na min ka thangvah uvin ahi. Tunia taokhom ho jouse, lhagao lam phattheina naboh a, O Pakai, kipah tah in lam ka kile uva, ka in mun cheh damsel a lhung thei cheh dingin, kenga che ho, gari a che tah in lang jong le Pakai, lamka tuika boina hahsatna umlouva, na lungsetna Lhagao Theng in, in mun cheh neipui lhung diuvin ka taovin ahi. Tuni ka phat ho, na lungsetna vanga dama neichaisah tah jeh uva, loupina, pachatna, choina nangma hin pen, ka taona jouse adol a phatthei neibohpeh tauvin tia, kahung kikhendoh ding kon uvin, thangvah pumpum in hatchungnung pen Pakai Jesu min in ka thum in ahi. Amen.